Ok, se termina la limpieza. Tenemos el arroyo que es aprovechado por los niños para bañarse. Repito, es el afluente de agua de la comunidad. De aquí toman el agua para su consumo humano. Tenemos todo el cauce del río completamente limpio. Ya como finalización de este evento de limpieza, los muchachos se organizaron para comer unos elotes hervidos, aprovechando la temporada. Vamos a comer elotes hervidos y ya toda la escuela prácticamente reunida acá en el cauce del arroyo. Se pueden dar cuenta, ya están los muchachos acá, ya reunidos después de la actividad. Tenemos el cauce del arroyo, sigue. Aquí cocieron los elotes y bueno, pues aquí ya están comiendo los muchachos elote hervido. Ahí tengo. Están los chicos ya descansando. Quieren bailar, quieren comer. Estos arbolitos fueron sembrados por la comunidad como reforestación. Este lugar lo toman las señoras y las jóvenes mujeres para lavar su ropa. Este lugarcito y este otro de acá también. Aquí lavan la ropa. Este arroyo desemboca en el río que tenemos más adelante. Hicieron campaña de reforestación. La flor está tapándose. Aquí tenemos más arbolitos de reforestación. Esto es reforestación por parte de la comunidad.